des amours très particulières, car c'est un garçon très particulier. Il ne cherche pas de jeune cavalière, car il est attiré par les cavaliers. Sa mère tant de fois a fait des prières pour que chez les femmes il trouve sa moitié. Mais peine perdue, elle devra s'y faire, si elle veut un fils bien dans ses souliers. Elle a des amours, paraît-il, hors normes, mais c'est pas de sa faute, elle n'a pas choisi. Aucune attirance pour elle chez les hommes, mais aime son amie quand elle lui sourit. Il y a tant de douceur dans toutes ses formes, celle de son corps et de son esprit. Elle n'a qu'un regret des parents conformes, qui ont tourné la tête, qui n'ont pas compris. Il n'a qu'un amour, son fusil de chasse. Comme il le bichonne, comme il le nettoie, sur la cheminée, devant la grande glace, toujours bien en vue sur son socle en bois. Vêtu comme Rambo, franchement la classe. Avec ses copains, ils se prennent pour les rois. Dans son cœur, sa femme n'a que la deuxième place. Bah oui, c'est comme ça, fallait faire un choix. Ils ont des amours, on va dire normales. Il et elle ensemble, peut-être pour la vie. Ils se sont connus au cours d'un grand bal. Fiançailles, mariage, les enfants ont suivi. Aimer homme ou femme, mais le principal n'est-il pas d'aimer à n'importe quel prix? Tant que c'est d'amour, tout devait être égal. Tant qu'on ne passe pas après un fusil. Aimer homme ou femme, mais le principal n'est-il pas d'aimer à n'importe quel prix? Tant que c'est d'amour, tout devrait être égal. Tant qu'on ne passe pas après un fusil.